nawˬ k'o daꞈ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yawˇ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh yawˇ htaꞈ tiꞈ tuˬ loˬ. Nawˬ loˍ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ hk'aw nawˬ k'ai chehˇ teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ lehˬ nawˬ po awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ nyi ma hk'aw lo Yeˍsuˆ chehˇ taˍ k'o, nawˬ ha lehˬ jaˇ tuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh yawˇ htaꞈ tiꞈ tuˬ loˬ. Nawˬ loˍ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Beˬ ve lawˬ ve htaꞈ nawˬ g'a hkanˍ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ bon nawˬ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yawˇ nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh yawˇ htaꞈ tiꞈ tuˬ loˬ. Nawˬ loˍ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve nawˬ htaꞈ cawˬ zuhˬ htaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ bon kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ loˬ. Yawˇ nawˬ htaꞈ co co awˬ g'euˆ baˬ laˇ yoˬ. Yawˇ lehˬ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh yawˇ htaꞈ tiꞈ tuˬ loˬ. Nawˬ loˍ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Lawˇ peuˬ teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ hk'aw lo gaˬ la ve, ngaˬ hui awˬ chawˇ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ hoˉ naˬ kuiˬ chaw hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui online hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aw lo Shalom tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve kaꞈ cawˬ piˇ-oˆ le. Awˬ baˬ awˬ lo kaꞈ gawˬ jaˇ ve hk'a shuˍ, nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo g'a piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Shiˍ laˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ pawˇ naꞈ leh hk'awꞈ caˇ pawehˇ lonˉ htaꞈ chi hk'awꞈ meuˇ shaꞈ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui mvuhˇ ciˉ tuˬ mvuhˇ nehˬ k'o mvuhˇ ciˉ tuˬ piˍ nehˬ aˉ ka zaˇ k'oˆ lo maˇ k'oˆ te tuˬ ve yawˇ jehˬ taˍ taˍ peuˬ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'awꞈ teˇ pawˆ awˬ hk'a leh nyiˇ kaˬ hpehꞈ ve pa taw, Laˇ huˍ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ ve hk'awꞈ caˇ tuˬ awˬ pon hpu tanˇ teˇ meunˍ lawˬ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui hk'aˆ pehˬ taˍ ve, awˬ ti pehˬ taˍ ve, ngaˬ hui chaw suh chaw naˬ ve hpu tanˇ shaw chehˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ awˬ taw yawˇ liꞈ hpu tanˇ teˇ hpaˍ g'awˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui saˍ laꞈ uˉ cehˇ lonˉ htaꞈ ca aꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ hk'a leh nawˉ hpaˇ hk'aˆ k'oˆ leh piˇ laˇ ve, nawˉ hpaˇ awˬ hk'aˆ maˇ cawˬ ve le. Ngaˬ hui awˬ hk'aˆ maˇ cawˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceh tiˉ cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aˆ sheh kaꞈ maˇ cawˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon k'aw jaw ceh tiˉ cuˇ leh kanˉ te laˬ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ kaꞈ teˇ yehˬ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ k'o ca g'awˆ la paˍ maˇ cawˬ htaˇ, ngaˬ hui oˇ hpu tanˇ keu kuiˬ lo leh hk'awꞈ caˇ tuˬ ve awˬ pon k'oˆ leh oˇ kaˬ lo piˇ aˉ laˇ k'o kaꞈ, oˇ kaˬ lo te caˉ te leh ngaˬ hui saˍ laꞈ uˉ cehˇ lonˉ htaꞈ piˇ k'ai g'a ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui hpu tanˇ chehˇ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e a shu yawˇ ve chaw ceuˬ ve pawehˇ awˬ pon teˇ meunˍ ve chi ve htaꞈ g'a ga piˇ k'ai laˇ sheˍ tehꞈ yaꞈ nyi shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui aˬ mvuhˬ mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ nyiˇ naˍ riˍ hkawehˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, shawˉ pawˍ k'o December teˇ nyi loꞈ e ve pa taw, teˇ hk'awꞈ le le k'o ngaˬ hui suhˉ December te laˬ ve chi Covid g'uˇ suhˍ htaˇ yoˬ le. Covid te a laˇ ve a taˍ leh ngaˬ hui suhˉ December chi maˇ te-o ve le. Awˬ lawn k'o, taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'awˬ hpoˆ tuˬ ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon haˍ la ve lehˉ ceuˬ cawˬ ve a pa taw, suhˉ December shaw ve tiˉ k'o maˇ te-o. A shu yawˇ ve a suhˍ seˍ, a shu yawˇ ve hk'aˆ a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw lo te hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpawˇ lo teˇ hk'awꞈ le te laˬ jaw meuˬ ve, oˉ poˍ laˬ htaˇ te laˬ jaw meuˬ aˉ ve hk'e chi hk'awꞈ k'awꞈ te laˇ ve awˬ hk'aw leh g'aˇ nehˆ hpehꞈ ve yoˬ. 2 naˍ riˍ hkawehˇ k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ jaˆ yuˬ e laˇ leh, ngaˬ hui oˇ kaˬ lo awˬ te caˇ yehˬ lo laˬ leh g'aˇ nehˆ ca keu lehꞈ la sheˍ. G'aˇ nehˆ geh hk'awꞈ caˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ teˇ nu hk'aˇ nu vuiˬ teh leh aˉ hk'aw lo caˇ le. Chaw kaˬ lo k'o hk'awꞈ tuˬ ve tawˇ paˉ teˇ k'o caˬ kuiˉ hk'e ve laˇ, hkaoˍmonˇ hk'e ve laˇ teˇ g'aˇ nu hk'aˇ nu vuiˬ k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Chaw paˉ lo teˇ k'o g'aˇ nehˆ hk'a dehꞈ te teh taˍ ve cawˬ ve pa taw, 2 naˍ riˍ hkawehˇ ve awˬ yanˇ taˍ leh, teˇ yehˬ le le ca keu lehꞈ la hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh awˬ nu teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ le le, teˇ pawˆ le le, awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ pawehˇ cawˬ caˇ ve htaꞈ tiˉ ngaˬ hui te laˬ chehˇ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ chi awˬ December pa awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ, shiˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. AIDS htaꞈ dawˇ nawˇ ve shiˉ nyi kaꞈ hpehꞈ ve, pawehˇ cawˬ caˇ cawˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ maˇ oˬ ve ngaˬ hui pa vaiˉ lo g'a k'ai tuˬ ve cawˬ ve pa taw, pawehˇ cawˬ caˇ ve htaꞈ nyi shiˉ teˇ shiˉ htaꞈ k'awꞈ jiˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw online hk'aw lo ngaˬ geh teˇ geh pawehˇ cawˬ caˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, December 14 nyi teˇ shiˉ htaˇ ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ cawˬ caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ kaꞈ hk'awꞈ zuh kanˉ hpawnˬ daꞈ ve htaꞈ shawˉ pawˍ htaꞈ tanˬ leh te k'ai tuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ aꞈ tanˬ leh, shiˉ peuˍ teˇ nyi, nyiˇ nyi, shehˆ nyi, ngaˬ hui committee lonˉ jehˬ daꞈ tuˬ ve, shiˉ peuˍ awˇ nyi k'o pa vaiˉ lo taˆ e leh, ngaˇ nyi hkawꞈ nyi Liꞈ hpu henˇ leh, laˬ tuˬ ve shiˉ nyi chi awˬ pa vaiˉ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ ve 75 hk'awꞈ shehˉ Jubilee bon chiˇ mvuh ve htaꞈ mvuhˇ shawˉ paˉ awˬ te tuˬ ve 12 naˍ riˍ hk'a gaˬ, shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ k'o Liꞈ hpu cuˇ yehˬ ve chaw piˍ teˇ hpaˍ le, caˇ dawˇ haˇ teˇ hpaˍ le bon chiˇ mvuh ve pawehˇ te leh awˬ hk'a leh, pa vaiˉ ciˇ cawˬ yaˇ aˉ yaˇ piˇ tuˬ ve, shaˍ laꞈ lonˉ shaˍ ma lonˉ awˇ g'aˇ htaꞈ aˉ yaˇ piˇ tuˬ ve cawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Liꞈ hpu pa vaiˉ lo Liꞈ hpu tawˆ la ve teˇ hpaˍ g'a taˆ e tuˬ ve cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, bon yehˬ hk'aw lo bon lawˬ ve awˬ maˇ jehˇ, bon lawˬ ve awˬ cawˬ a ve yoˬ le. Bon lawˬ ve cawˬ ve pa taw, pa vaiˉ lo taˆ e tuˬ ve mawˬ tawˍ kaˉ kaꞈ maˇ g'awˬ laˇ mehˍ. A shu yawˇ hk'aw k'ai g'a ve teˇ hpaˍ k'o k'ai hpehꞈ aw. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ k'ai g'a kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, teˇ shiˉ le le hk'a shuˍ cawˬ kaˬ lo bon lawˬ ve hk'a lehꞈ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ kaꞈ chi hk'awꞈ teˇ pawˆ awˬ hk'a leh chaw peˍ chaw pa ve shehˆ hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve le. Chi pa taw jehˇ paˍ jehˇ tuˬ ve, biˇ jehˇ ve naˉ le, biˇ kaꞈ biˇ leh jehˇ kaꞈ jehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve hk'e le, peˍ ve pa ve awˬ suhˉ k'awꞈ taˆ la tuˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ daꞈ piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ciˉ cawˬ kaꞈ le, shehˆ hk'awꞈ hk'a shuˍ ve yoˬ le. A hpawˇ cuˇ hk'a shuˍ shehˆ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui committee teˇ hpaˍ kaꞈ te maˇ g'a ve teˇ hpaˍ k'o, awˬ nu teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ aꞈ piˇ leh k'awꞈ peˍ k'awꞈ pa ve te g'a ve teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ te k'ai ve le, shehˆ hk'awꞈ biˇ ve kaꞈ awˬ hk'awꞈ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ taw awˬ taw lo awˬ ta taˆ la taˍ ve committee awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai g'a sheˍ ve, chehˇ sha cawˬ sha ve k'ai gaˬ laˬ gaˬ ve k'o, teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ yaw tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, kanˉ htaw k'aˉ k'aˉ ve maˇ jaˇ ve pa taw leh, haˍ kuiˬ cawˬ la k'o kaꞈ, awˬ nu ve teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ leuˆ teh taˍ tuˬ ve awˬ pon kaꞈ, hk'aˆ hk'aw lo ve committee awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ leuˆ g'a tuˬ ve dawˇ nyi taˍ tehꞈ teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, ngaˬ hui puˍ cawˇ maˇ cawˬ ve kaꞈ, hkawꞈ a pa 10 a pa pa awˬ paˇ paˇ gaˬ la naˉ, suhˍ iˉ a pa gaˬ la, ngaˬ hui Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ puˍ cawˇ ve kanˉ g'a ga te laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, laˬ tuˬ ve January teˇ nyi aꞈ tanˬ leh ngaˬ hui puˍ cawˇ k'awꞈ caˉ leh ca k'ai hu k'ai tuˬ ve cawˬ a ve, chi ve awˬ hk'aw lo aˉ suhˉ htaˇ shiˍ piˇ kaˇ piˇ taˍ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ciˉ cawˬ yaˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ g'aˇ teˇ yehˬ yehˬ te g'a ve, te gaˇ ve, chiˇ aꞈ gaˇ ve cawˬ ve k'o kaꞈ le, awˬ meh piˇ taˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ cawˬ ve k'o kaꞈ ngaˬ hui dawˇ law leh gu taˍ ve awˬ hk'aˇ hk'aˇ suhˉ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, puˍ cawˇ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw bon lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ciˉ cawˬ committee kanˉ hpawnˬ kanˉ jehˬ daꞈ ve cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Christmas leh awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn hpu g'a yehˇ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ maˇ ve pa taw, committee awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ taˇ laˇ sheˍ tehꞈ, bon lawˬ hpehˇ k'o chehˇ taˇ laˇ sheˍ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh awˬ nu teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui Christmas awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'e, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ kaꞈ ngaˬ hui Christmas te ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'awꞈ teˇ pawˆ hk'a leh ngaˬ hui mawˬ tawˍ kaˇ k'ai gaˬ ve naˆ oˉ lo k'ai tuˬ dawˇ law taˍ ve yoˬ le. Chi pa taw Christmas pawehˇ awˬ pon oˇ kaˬ lo ha lehˬ bon hkawˇ te tuˬ ve, ngaˬ hui lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ shawˍ te piˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve teˇ hpaˍ, ciˉ cawˬ yaˇ ciˉ cawˬ nyiˇ maˬ cawˬ ve pa taw, ciˉ cawˬ yaˇ yehˬ g'oꞈ aˬ laˬ hk'e suhˍ chi hpaˆ leh aˬ hiˉ chi paˇ neˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ shawˍ te piˇ g'a tuˬ ve teˇ hpaˍ, leh oˇ kaˬ lo caˇ ve dawˬ ve teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui hpu tanˇ teˇ hpaˍ loˍ maˇ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw leh Christmas awˬ pon k'oˆ laˇ k'o, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a yehˇ tuˬ ve teˇ ti cawˬ ve, ngaˬ hui choˬ kaˬ lo 25 nyi kaꞈ k'o g'a yehˇ tuˬ ve teˇ ti kaꞈ cawˬ taˍ ve, hpu shi kaꞈ peuˬ maˇ tuˬ yoˬ le. Nawˬ hui kaꞈ aˉ poꞈ lehˬ lehˬ ve g'a vuiˬ vuiˬ ve hk'e shu kaꞈ aˉ poꞈ lehˬ lehˬ ve veuꞈ cawˇ ve, chi pa taw leh awˬ hk'a leh ngaˬ hui ciˉ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ ca g'a g'aꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nyi leh ngaˬ hui ve Christmas pawehˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ, chi teˇ shiˉ aꞈ tanˬ leh laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ teˇ hpaˍ awˬ shiˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le, ha lehˬ ha k'a puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ca g'a ve hk'e le, tanˇ k'ai laˇ sheˍ, tanˇ laˇ sheˍ tehꞈ hk'a peu-eˬ hk'oˆ lo k'awꞈ hto ji leh k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ nu teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'aw leh laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ chi ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve shaˍ ma teˇ hpaˍ chi maˇ oˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, liꞈ pa vaiˉ lo henˇ yaꞈ la ve deˇ deˇ hpehꞈ pa taw, chaw piˍ g'a k'ai tuˬ cawˬ taˍ leh, mvuhˇ hpeuꞈ suhˍ iˉ teˇ pawˆ awˬ hk'aw leh hk'aw nawˉ teˇ shiˉ awˬ jehˇ taˍ shaˍ ce. Chi pa taw ngaˬ hui KBBS liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le, k'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ suhˍ iˉ bon lawˬ ve maˇ cawˬ ve mehˍ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ hto laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui yehˬ G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ yaˇ ehˉ laꞈ shawˍ htaꞈ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve awˬ meh meh piˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui yaˇ paˍ laˬ jeˬ leh Susanna ve yehˬ k'a G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ ehˉ chiˇ aꞈ tuˬ g'uˇ suhˍ lo tawˆ la laˇ sheˍ le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. 127 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh awˬ tawꞈ ehˉ shehˆ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ nawˬ hui g'a taˍ peuˬ. Awˬ pa awˬ e ve awˬ vuiˬ awˬ hk'aw leh, tawˇ naˉ liꞈ 22 hkawꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, a shaꞈ i htaˇ kaꞈ tanˬ leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ ceuˬ le le maˍ piˇ sheˆ piˇ tuˬ hu piˇ tuˬ, awˬ vuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve chi ve htaꞈ nawˬ hui nehˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ vuiˬ piˇ laˇ peuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ ve hk'e, teˇ hpawˇ lo co ha hpawˇ lo kaꞈ uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi G'uiˬsha ve bon yehˬ lo shiˍ laˬ leh yawˇ awˬ pon bon lawˬ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Laˬ jeˬ leh Susanna ve yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha naꞈ piˇ taˍ ve yaˇ paˍ chi htaꞈ yawˇ hui Aˍhkaˍ chaw teˇ hpaˍ k'o, laˬ jeˬ k'oˆ leh meh k'o, yawˇ yaˇ k'o jeˬ muiˬ k'oˆ leh g'a k'awꞈ meh ve ceˇ yoˬ le. Jeˬ muiˬ chi Aˍhkaˍ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ maˇ piꞈ k'o, ngaˬ maˇ piꞈ ve awˬ tehˬ awˬ na yawˇ hui meh ve awˬ cawˇ haˍ ve k'oˆ gaˇ ve le. Yaˇ paˍ jeˬ muiˬ Laˇ huˍ ve awˬ hk'aw leh caˬ lawˇ daꞈ meh ve ceˇ. Awˬ puˍ cawˇ caˬ lawˇ daꞈ, nyi g'a nyi g'a k'awꞈ awˬ puˍ cawˇ teˇ meh ve yoˬ le. Yaˇ paˍ jeˬ muiˬ caˬ lawˇ daꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la heh la leh awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ geh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ hpanˍ ceˬ leh nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ ve lehˬ, chaw yaˇ maˇ maˇ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo cawˬ la tuˬ, paw la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve bon naꞈ hkawˇ teˇ maˬ lehˬ, hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ ma awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ biˇ la tuˬ te taˍ ve nawˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui ve aˬ puˍ a pi teˇ ceuˬ peuˬ teˇ caˉ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ heuˆ daꞈ leh yehˬ taˍ k'a taˍ ve teˇ yanˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ve yaˇ paˍ laˬ jeˬ leh Susanna hui ve yehˬ k'a htaꞈ nawˬ yuˬ ceh laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw yaˇ paˍ teˇ g'aˇ g'a peuˬ. Yaˇ paˍ chi htaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Aˍhkaˍ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ meh g'a k'oˆ k'o, jeˬ muiˬ tehꞈ meh piˇ ve hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ meh k'o, caˬ lawˇ daꞈ ve, caˬ lawˇ daꞈ tehꞈ awˬ meh yawˇ htaꞈ meh piˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ jeˬ muiˬ caˬ lawˇ daꞈ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi htaꞈ tanˬ leh yawˇ a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ e haꞈ shaˉ maˇ biˇ ve, shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ maˇ maˍ piˇ maˇ lawꞈ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh leh G'uiˬsha maˍ laˇ leh G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo, awˬ to kaꞈ uiˍ la ve, shiˍ ve puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ biˇ la ve, teˇ nyi k'o G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon uiˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve shehˉ shiˍ hk'e hpehꞈ la tuˬ, awˬ pa awˬ e nyiˇ g'aˇ awˬ vuiˬ yuˬ k'ai chehˇ htaˇ, awˬ pa awˬ e ve a shaꞈ teꞈ ve leh kanˉ te ve hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'e, yawˇ htaꞈ naꞈ piˇ taˍ ve yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ htaꞈ g'a maˍ g'a sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e maˍ piˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon g'a ve hk'a shuˍ yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Yaˇ paˍ jeˬ muiˬ caˬ lawˇ daꞈ htaꞈ pa taw, yawˇ ve awˬ pa awˬ e yehˬ k'a, yawˇ ve awˬ puˍ awˬ pi awˬ viˉ awˬ nyi, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ taˍ leh, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ chaw yaˇ chaw yaˇ awˬ kaˍ lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ htaꞈ te tawˆ la g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve haiˬ ve meuˍ ve teˇ hpaˍ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ ponˬ laˇ haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ uiˍ la kuiˬ uiˍ la cawˇ ve hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ, awˬ to kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ nyi ma kaꞈ teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo uiˍ la leh, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi ma cawˇ ve yaˇ paˍ jeˬ muiˬ caˬ lawˇ daꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui yawˇ ve awˬ meh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ taˍ ve hk'e, yawˇ ve awˬ pa awˬ e ve yehˬ sheˍ caˇ laˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ meh kaꞈ cawˬ leh, maˇ mvuhˇmiˬ yaˇ ve maˇ poˍ teꞈ hk'aw yawˇ ve awˬ meh cawˬ ve aꞈ kehˉ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ co tiꞈ ha teꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ Jeˬ ca lawˇ daꞈ ve awˬ meh htaꞈ nawˬ bvuhꞈ keu taˍ laˇ leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh yuˬ laˇ tuˬ leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ paˍ ehˉ chi ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ ve co ha yaꞈ k'aw toˇ shehˍ hpaˇ toˇ shehˍ ma hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve awˬ lawn awˬ tanˇ teˇ hpaˍ g'a shiˍ g'a kaˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw mawˬ bon loˍ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ tanˬ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh tu leh, MBC uiˍ la mvuh la piˇ k'oˆ ve mawˇ htoꞈ htaꞈ teˇ geh tu leh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˇ cawˬ hkawˇ yehˬ teˇ pawˆ teˇ hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yaw te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 13. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oꞈ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'ai laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ nyi le Hkriꞈ hk'a suh k'ai tuˬ ngaˬ leuˬ yuˬ, ngaˬ lehˬ jawˇmawˇ awˬ ceˬ yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ a shu yaˇ k'awꞈ hk'oˆ g'a k'ai htaˇ, ngaˬ lehˬ jawˇmawˇ awˬ ceˬ yoˬ. Dawˇ haˍ ve awˬ nyi htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, ha lehˬ ve awˬ nyi htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, laˇ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ lehˬ jawˇmawˇ awˬ ceˬ yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'e le taˇ k'oˆ tcuh, jawˇmawˇ awˬ pon ka te yoˬ. Nawˬ ve ka te tuˬ nawˬ ngaˬ htaꞈ kuˬ laˇ hk'e, ngaˬ lehˬ jawˇmawˇ awˬ ceˬ yoˬ. Dawˇ haˍ ve awˬ nyi htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, ha lehˬ ve awˬ nyi htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, laˇ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ lehˬ jawˇmawˇ awˬ ceˬ yoˬ. Ngaˬ k'awꞈ chehˇ leh hk'aˬ hk'e g'a te htawˇ maˇ mehˆ miˬ hpawˇ htaˇ hk'a gaˬ jawˇmawˇ po kaꞈ htaˇ te yoˬ. Dawˇ haˍ ve awˬ nyi htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, ha lehˬ ve awˬ nyi htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ lehˬ jawˇmawˇ awˬ ceˬ yoˬ. Miˬguiˬ awˬ hk'aw ngaˬ a shaꞈ lehˬ ve maˇ k'oˆ, nawˬ kaꞈ htaˇ tiˉ ngaˬ te yoˬ. Yawˇ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ k'awꞈ nawˬ la leh, co co ha lehˬ ve g'a yoˬ. Dawˇ haˍ ve awˬ nyi htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, ha lehˬ ve awˬ nyi htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ lehˬ jawˇmawˇ awˬ ceˬ yoˬ. Ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve chaw moˍ k'a muiˬ liꞈ g'aw hk'awꞈ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˍ baꞈ 409 maˬ, naˍ baꞈ 409 maˬ awˬ lawn lonˉ Yeˍsuˆ kuˬ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ eh 28 te leh 30, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 55, ka naˉ eh 1 te leh 3, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ eh 37, 38 te leh 40 awˬ hk'aw lo cawˬ ve liꞈ hpu taw hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ te heuˬ leh mawˇ hpfuhˇ hawˇ ve chaw hk'a peu-eˬ ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'a jehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve taˆ tuˬ taˆ sha leh ngaˬ ve mawˇ htawˇ lawˬ ve yoˬ. Caˇ tuˬ maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma te nawˬ hui ve hpu htaꞈ yehˇ baˬ ve le. Caˇ leh nyi hk'aˇ suh kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma te nawˬ hui ve g'aˇ hpfuhˇ htaꞈ yehˇ baˬ ve le. Naˍ paw suhˉ na leh ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Co ha teꞈ la tuˬ na yuˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ, mvuhˇ naw ma lo ngaˬ yaꞈ la ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ ngaˬ yaꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yaˇ hpu htaꞈ mawˬ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ, ngaˬ Awˬ pa ve a loˍ cawˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ leh le ve teˇ nyi gaˬ k'o, ngaˬ htawˇ chaw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh yuˬ laˬ taˍ ve hpu taˇ shaw hpoˆ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu taˇ chiˇ aꞈ ve htaꞈ shaˍ ma Iˉsaˍreˍlaˆ k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ eh 16, daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ ceuˬ leh shu htaꞈ mawˇ jeˬ pehˬ piˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ taˍ leuˉ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. Taˇ tuˬ shaw chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, KBBS Liꞈ hpu yanˇ hawˉ hk'aˆ pa awˬ moˍ hkawˇ htehꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. beuꞈ yawˇ awˬ, yawˇ hk'aˬ suh ngaˬ g'aˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ yawˇ g'a piˇ ve, g'a piˇ ve bon lawˬ ve awˬ hk'aw, yawˇ htaꞈ ngaˬ hto piˇ htaˇ, yawˇ ngaˬ htaꞈ shaˍ piˇ ve, piˇ laˇ ve. Teˇ nyi htawˇ ngaˬ k'a muiˬ maˇ hpehꞈ, ngaˬ hk'a dehꞈ zuhꞈ maˇ mehˍ. Ha lehˬ tuˬ htaꞈ ngaˬ ca maˇ mawˬ, nyi ma awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ. Yeˍsuˆ laꞈ htaˇ ngaˬ dawˇ sha gaˬ, yawˇ ngaˬ htaꞈ dawˇ sha piˇ. Ngaˬ dawˇ haˍ tuˬ yawˇ yuˬ baˬ leh, dawˇ sha tuˬ awˬ lawn maˇ laˇ ve. Ngaˬ dawˇ sha tuˬ Yeˍsuˆ maˇ suh ve, co ha yaꞈ naˆ k'oˆ htaˇ, naˆ hoꞈ ve htaꞈ yawˇ g'a baˬ leh, awˬ g'uiˬ hk'a k'awꞈ baˬ laˇ ve, baˬ laˇ ve chi beuꞈ yawˇ, yawˇ hk'aˬ suh ngaˬ g'aˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ yawˇ g'a piˇ ve, g'a piˇ ve bon lawˬ ve awˬ hk'aw, yawˇ htaꞈ ngaˬ hto piˇ htaˇ, yawˇ ngaˬ htaꞈ shaˍ piˇ ve, piˇ laˇ ve. Nawˬ dawˇ sha tuˬ Yeˍsuˆ lawˬ chehˇ, aˬ htoꞈ te lawˬ chehˇ le. Yawˇ nawˬ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ lawˬ chehˇ, yawˇ awˬ chawˇ daꞈ jaˇ ve. Nawˬ ve nyi ma yawˇ htaꞈ piˇ leh, yawˇ awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ. Teˇ nyi le nawˬ yaꞈ k'aw hk'oˆ lo dawˇ sha ha lehˬ ve htaꞈ g'a ve. Ngaˬ dawˇ sha tuˬ Yeˍsuˆ suh ve, co ha yaꞈ naˆ k'oˆ htaˇ, naˆ hoꞈ ve htaꞈ yawˇ g'a baˬ leh, awˬ g'uiˬ hk'a k'awꞈ baˬ laˇ ve, baˬ laˇ ve chi beuꞈ yawˇ, yawˇ awˬ g'aˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ yawˇ g'a piˇ ve, g'a piˇ ve bon lawˬ ve awˬ hk'aw, yawˇ htaꞈ ngaˬ hto piˇ htaˇ, yawˇ ngaˬ htaꞈ shaˍ piˇ ve, piˇ laˇ ve. Ngaˬ hui k'a muiˬ le 260 htaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo teˇ geh taˇ tuˬ chiˇ aꞈ piˇ a veuˬ. Daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ piˇ laˇ na laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Ngaˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ lo, ca caˇ ca kuiˬ mui kuiˬ vaˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ loˍ chehˇ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ nawˬ piˇ laˇ naˆ laˇ chehˇ ve awˬ pon, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ meh g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ jiˆ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon taˇ tuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ veu laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi ve geh teˇ geh nawˬ ve mawˇ ceˬ hpehꞈ ve 10 pun teˇ pun taˇ tuˬ teˇ hpaˍ shiˉ k'aw chi bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo tanˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo tanˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ geh teˇ geh shu htaꞈ pehˬ piˇ tanˇ piˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, nawˬ geh lo lawˬ hkawˉ nawˬ yuˬ chiˇ aꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, tanˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ nawˬ meh g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ yuˬ laˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ kuiˬ luˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo yehˇ laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ chi ve geh teˇ geh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo cawˬ taˍ ve awˬ to nyi ma co ha leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'a shaˉ hk'a peu-eˬ chi a chi tanˇ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ htawˇ kaꞈ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon tanˇ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ caˇ leh hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, taˇ tuˬ laꞈ shawnˍ hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chi a chi tanˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yaꞈ nyi awˬ bon leuˉ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw teˇ taw htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 maˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ ehˉ 23 hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ ehˉ 23. Chi hk'oˆ kaꞈ, yawˇ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, teˇ nyi le le a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˇ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Teˇ nyi le le a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˇ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Teˇ geh ngaˬ hui bon lawˬ-a veuˬ. Teˇ yanˇ le le, teˇ nyi le le, teˇ hk'awꞈ le le, awˬ yanˇ maˇ peuˬ maˇ pehˬ a shaꞈ te leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ laˇ chehˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ awˉ lawˉ peu chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ awˬ meuˇ awˬ meuˇ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ laiˉ law hpehꞈ chehˇ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh, 2025 hk'awꞈ January ha pa 1 nyi htaꞈ te leh, yaꞈ nyi November ha pa awˬ leh meuˇ ngaˇ shiˉ teˇ shiˉ 30 nyi teˇ nyi hk'a gaˬ nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve 334 nyi awˬ pon, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ ha pa peuˬ teˇ ha pa, ngaˬ hui hk'awꞈ teˇ hkoˇ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui coˇ caˇ leh te yuˬ ponˬ laˇ g'a ve teˇ nyi kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha lehˬ teˇ yanˇ le le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'e, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh nawˬ htaꞈ haꞈ ve nawˬ yaˇ nawˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon, G'uiˬsha fuiˍ teh laˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi le le htaꞈ g'a hpehꞈ veu laˇ leh, yaꞈ nyi November ha pa ve 30 nyi teˇ nyi awˬ pon, teˇ pawˆ bon k'awꞈ g'aw chiˇ mvuh tuˬ a hkaw aˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ha pa chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ha pa suhˉ teˇ nyi ve awˬ yanˇ te leh ngaˇ shiˉ 30 nyi ve awˬ yanˇ hk'a tiꞈ htawˇ, G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve pa taw, haˍ kaꞈ shaˍ kaꞈ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ htawˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ va ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cuˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ maˇ i maˇ yaw k'ai leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ nawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ k'oˉ hkehˇ awˬ hk'oˆ cawˬ lawꞈ tcuh laˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ bon g'aw chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi November ha pa 30 nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ngaˬ hui gaˬ la chehˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ maˇ hpuˇ daꞈ kuiˬ ve venˇbaˆ a ciˉ ha k'aˇ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ nawˬ ve tawˇ hkawˇ tcuh pon, ngaˬ hui ve nyi ma co ha awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui gu chehˇ ve hk'e, nawˬ ve tcuh yaˇ uiˍ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 23 awˬ lawn teh leh g'aw teh taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ htaˇ yawˇ gu taˍ ve hk'oˆ G'uiˬsha awˬ ha hpu kanˉ te piˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ha k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ nyi awˬ haˉ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ te leh te tuˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te peuˬ taˉ peuˬ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ te leh kaꞈ, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ caˉ daꞈ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ chaw piˍ chaw suhˉ pa ve awˬ hk'aw lo, bon g'aw chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ lawn laiˉ law kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ k'awˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ te leh teˇ nyi tanˇ vaˇ te laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ shehˆ nyi awˬ yanˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui BM awˬ hpawˇ hpaw daꞈ jehˬ daꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve hk'e le, shiˉ peuˬ awˇ nyi ve awˬ yanˇ te leh shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ Liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui pa vaiˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ ti te leh kaꞈ awˬ hk'aˇ gu taˍ peuˬ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ shiˉ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ, ngaˬ hui pa vaiˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve shehˉ Jubilee bon chiˇ mvuh ve geh teˇ geh aˉ yaˇ piˇ ve teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ ti tuˬ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui gu taˍ hehˇ taˍ ve, ngaˬ hui suhˉ hehˆ taˍ ve awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ ceuˬ teˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui g'aˇ va leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ k'awꞈ caˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ yanˇ cawˇ cawˇ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ gaˬ laˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ cawˬ lawꞈ chehˇ ve pa taw chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon kanˉ te shehˍ hpaˇ bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ chehˇ leh puiˉ hpehꞈ ve hk'e, hk'a dehꞈ g'a sheh k'ai chehˇ ve, a shu yawˇ piˇ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a pfuhˇ taˆ leh g'a te k'ai chehˇ ve cawˬ ve hk'a shuˍ, Liꞈ hpu g'a henˇ chehˇ ve, Liꞈ hpu g'a k'awꞈ henˇ k'ai tuˬ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ nawˬ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve bon cuˇ yiˍ henˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh haꞈ shaˉ piˇ ve geh teˇ geh leuˉ leh kaꞈ laˬ tuˬ ve 2026 hk'awꞈ ve hk'awꞈ suhˉ a suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo caꞈ nawˬ ve awˇ nyi htaˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a hpehꞈ leh, te taˉ peuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'aw chiˇ mvuh ve geh teˇ geh, kanˉ suhˉ g'a k'awꞈ gu k'ai tuˬ ve leh, chaw piˍ chaw suhˉ teˇ hpaˍ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ pa k'ai tuˬ ve teˇ hpaˍ, g'a k'awꞈ haꞈ yuˬ k'ai tuˬ ve, g'a k'awꞈ chiˇ aꞈ tuˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ leh, laꞈ ka taˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a suh k'ai tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ chehˇ ve hk'e, a shu yawˇ ve oˇ suhˆ, a shu yawˇ ve yaˇ kawehˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ tan te leh, G'uiˬsha ve kanˉ committee chehˇ kuiˬ chehˇ leh hk'a dehꞈ k'awꞈ caˉ leh chiˇ aꞈ g'a lawˬ lawꞈ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ leuˆ yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon na laˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ G'uiˬsha hpaˇ G'uiˬsha-oˬ, chi te laˬ tuˬ ve ha pa shawˉ pawˍ htaꞈ taˍ leh, December ha pa awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ te tuˬ awˬ pon kaꞈ cawˬ taˍ sheˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ponˬ laˬ ve awˬ hk'awꞈ htaˇ hk'a gaˬ tiˉ k'o, ngaˬ hui pa maˆ maˇ nawˬ deˬ lo, ngaˬ hui Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ te ve, tanˇ piˇ luˬ piˇ ve, ga piˇ ve, leh hk'e shu awˬ pon dawˇ nyi leh te taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a te taˍ ve hk'e, chi teˇ hk'awꞈ lehˬ, ngaˬ hui meuˇ paˍ leh hpawˇ lo te leh na uˉ lo k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ hk'aˇ gu taˍ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui dawˇ law ve hk'e le chiˇ aꞈ ve yoˬ. Naˬ uˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh teˇ geh, oˇ kaˬ lo chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh, chi hk'awꞈ hpawˇ g'a te k'ai tuˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ chi teˇ maˬ awˬ pon, awˬ tehˬ awˬ na tawˍ ve tsuhˇ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ tuˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chi awˬ pon dawˇ nyi chehˇ ve naˇ laˇ luˬ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve yehˬ k'a hpu kuˉ pi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ pon, Christmas awˬ pon htaꞈ taˍ leh g'a te tuˬ ve hk'awꞈ chaˇ ve pawehˇ teˇ ceuˬ le le awˬ pon kaꞈ g'a dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ ve kanˉ te chehˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ la tuˬ awˬ pon kaꞈ, ha k'aˉ la tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ te laˇ chehˇ ve, nawˬ kanˉ te laˇ chehˇ ve, nawˬ awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ chehˇ ve, nawˬ ga laˇ chehˇ ve aꞈ pa taw leh, meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ lawꞈ lawꞈ te leh g'a lawˬ caˇ ve g'a chiˇ caˇ ve leh awˬ hk'e nyi ma maˇ ha lehˬ piˇ lawˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ maˇ gaˬ tcuh laˇ. Teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, loˍ ve awˬ bon shiˉ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ leh, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ kanˉ te leh G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve awˬ pon, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yehˬ k'a teˇ maˬ le le teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ, teˇ yehˬ tawˍ teˇ yehˬ, a shu ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ cuˇ leh hk'a dehꞈ te peuˬ taˍ ve hk'e, teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha ve mawˇ tehꞈ hk'a dehꞈ nyi ma shiˍ hk'aw lo hkanˍ yuˬ leh, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo tanˇ chehˇ luˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi yehˬ k'a teˇ yehˬ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh nyi mawˬ laˇ ve geh teˇ geh, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh yuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, a shaꞈ teꞈ k'aˉ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Bon kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ bon kanˉ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ, bon ve cuˇ yiˍ maˍ yawˬ g'aˇ awˬ shaˉ G'uiˬsha piˇ laˇ. Oˇ miˬ jawˇmawˇ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, laˬ tuˬ ve teˇ haˍ pa pa peuˬ hpawˇ lo mehˆ k'awꞈ keu tuˬ ve awˬ lawn laiˉ law te leh, yawˇ hui teˇ hpaˍ kaꞈ kanˉ g'a hteꞈ maˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Oˇ miˬ jawˇmawˇ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ kanˉ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ, bon lawˬ piˇ ve hk'a shuˍ, Yaꞈ nyi teˇ nyi pon teˇ nyi kanˉ g'a te caˇ chehˇ ve NGO kanˉ te te ve htaꞈ taˍ leh, g'a ga caˇ chehˇ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve tehꞈ shiˍ g'a g'awˬ ve htaꞈ taˍ leh, hk'a te chehˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ pa taw ceh teˇ hkanˍ yuˬ leh bon chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, k'awꞈ caˇ leh kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ tawn le le nawˬ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, hpu awˬ baˬ ve htaiˇ hpu maˇ k'oˆ, hehˆ paˍ hpu hk'e ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ ce chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ tehꞈ chaw yaˇ k'oˆ chehˇ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo haˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ leh, cawˇ ve awˬ yanˇ htaˇ keunˍ daꞈ ve hk'e le nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ teˇ yehˬ le le kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ leh, k'awꞈ caˇ leh nawˬ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le k'awꞈ caˇ leh hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ha k'aˉ puiˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ leh, nawˬ ve awˬ bon te laˇ taˍ ve htaꞈ g'aw chiˇ mvuh chehˇ ve hk'e, lawˬ hkawˉ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ leh yuˬ laˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Aˬ moˍ shawˉ pawˍ ha pa suhˉ teˇ nyi 12 ha pa yoˬ law k'o, a shaꞈ awˇ chi leh awˇ hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve saˍ laꞈ ma Ziˇ hpawˇ raˇ awˬ pon, awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ. 44 hk'awꞈ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ, miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˇ heˆ htaꞈ yawˇ caˇ ve, yehˬ k'a htaꞈ g'a ve geh teˇ geh, yaꞈ nyi yaˇ paˍ miˇ geh teˇ geh chehˇ leh bon ve cuˇ yiˍ teˇ htaiˍ peuˬ teˇ htaiˍ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve, paˍ vaiˉ liꞈ hpu cawˇ yawˬ awˬ hk'aw lo liꞈ hpu g'a maˍ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o, Doctor Bawehˆ g'a htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ k'awꞈ coˇ caˇ k'ai chehˇ ve, 44 hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a peu-eˬ awˬ pon, hkeuꞈ ve haˍ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ hpehꞈ bawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ bon htaꞈ ceh teˇ g'aˇ k'awˆ laˬ ve pon, yawˇ geh teˇ geh chiˇ mvuh ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve 44 hk'awꞈ biˇ ve awˬ nyi aꞈ te leh 45 hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ, yawˇ g'a ponˬ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve yaˇ miˇ nawˬ ve kanˉ te shehˍ ma awˬ hk'oˆ loˍ ve bon ve cuˇ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, nyi ma ha lehˬ dawˇ sha ve leh chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a hpehꞈ leh, yehˬ k'a awˬ pon daꞈ jaˇ ve yehˬ shehˍ ma, awˬ kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ ma teˇ g'aˇ k'awꞈ caˇ leh hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, bon g'aw chiˇ mvuh ve geh teˇ geh yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. 44 hk'awꞈ te leh 45 hk'awꞈ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ shehˍ k'ai leh awˬ bon naꞈ piˇ. Awˬ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, a pa suhˉ nyi nyi 12 ha pa ve law k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve, G'uiˬsha te laˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo bon g'aw chiˇ mvuh chehˇ ve, saˍ laꞈ lonˉ aˬ moˇ leh dawˬ na te geuˇ ve yehˬ k'a taˍ hk'awꞈ 36 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve awˬ pon, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htawˇ ha lehˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Saˍ laꞈ lonˉ awˬ to k'o, yaꞈ nyi ce tuˬ nehˬ laˇ ve iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo nawˬ leuˆ yuˬ piˇ ve pa taw, htaˍ naˆ teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ yawˇ g'a chiˇ aꞈ laˬ chehˇ ve, yawˇ te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e le kaꞈ, to gaˬ k'ai gaˬ laˬ gaˬ leh mawˬ tawˍ seh kehˬ htaꞈ hkiˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a chiˇ aꞈ laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htawˇ maˇ k'oˆ, yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve dawˬ na te geuˇ yoˬ law k'o, gaˬ aˉ hk'aw lo chehˇ leh yehˬ shehˍ hpaˇ bon kanˉ shiˉ kanˉ g'a chiˇ aꞈ ve, g'a ga piˇ chehˇ ve, yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, 36 hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ pa taw ceh tiˉ ponˬ la ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui aꞈ hto pawˍ laˇ g'a ve cawˬ ve hk'e le, maˇ hto pawˍ laˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha nyi mawˬ piˇ leh, laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ piˇ ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'awꞈ caˇ leh hpehꞈ tuˬ, daꞈ jaˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ yehˬ chiˇ aꞈ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, dawˇ law ve hk'aw chiˇ mvuh hk'aw lo k'awꞈ caˇ leh chiˇ aꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, 27 nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, 10 hk'awꞈ hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve yaˇ paˍ Niˇkawˇlaˆ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. A shaꞈ kaꞈ 10 hk'awꞈ hpaˆ la peuˬ ve yoˬ. Shiˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ puiˉ la chehˇ peuˬ, k'ehˬ la chehˇ peuˬ, miˬ tuˬ lawˇ tuˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˇ yiˍ ca ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, daꞈ ve awˬ chawˇ cawˬ ve hk'e haiˬ ve awˬ chawˇ kaꞈ peh jaˇ. Yaˇ paˍ Niˇkawˇlaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ 10 hk'awꞈ hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve pa taw, daꞈ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ daꞈ peh daꞈ leh, daꞈ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve yaˇ nehˬ awˬ moˍ geh teˇ geh ha lehˬ puiˉ ve nyi ma yawˇ htaꞈ k'awꞈ cawˬ tcuh laˇ leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ e g'aˇ va g'a ve, awˬ pi g'aˇ va g'a ve, leuˉ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, yaˇ paˍ Niˇkawˇlaˆ 10 hk'awꞈ hk'awꞈ biˇ ve awˬ pon paw nyi paw haˉ awˬ pon chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ teˇ geh chehˇ leh haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi naˬ ve gawˬ ve awˬ suhˍ shaˍ g'aˇ nuˇ ve pa taw leh, naˆ tsuhˇ yehˬ lo naˆ tsuhˇ g'a gu chehˇ ve yaˇ paˍ Nobel awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ ve awˬ yanˇ te leh yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la-oˬ ve pa taw, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ, yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ taˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh, yawˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve g'aˇ i g'aˇ nuˇ ve teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, yaˇ nehˬ hpehꞈ ve pa taw leh awˬ loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ gaˇ ve yoˬ. Hpehꞈ taˉ peuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yehˬ k'a awˬ pa awˬ e g'a dawˇ haˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ponˬ laˇ hpehˇ laˇ taˉ leh chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ ve awˬ yanˇ, aˉ lehꞈ g'a keu ve laꞈ sheh naˆ tsuhˇ g'a juˇ ve htaꞈ taˍ leh naˆ tsuhˇ shiˍ g'a dawˬ ve teˇ ceuˬ le le, yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve a naˬ G'uiˬsha yuˬ ponˬ laˇ leh daꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ G'uiˬsha k'awꞈ piˇ laˇ ve geh teˇ geh, yaˇ paˍ nawˬ behˬ leh yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na awˬ pa awˬ e g'aˇ va g'a ve, awˬ pa awˬ e haꞈ lu diˬ ve hk'e le leuˉ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yaˇ paˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hkui naˆ tsuhˇ yehˬ g'a taˆ chehˇ ve awˬ yanˇ yoˬ law k'o kaꞈ hk'a dehꞈ gu chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ, daꞈ la hkehˇ la htaˇ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ tcuhˉ chi teˇ jaw awˬ hk'aw lo hawˇ jaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ ponˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi nawꞈ nehˆ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ chi teˇ hkui kaˆ jaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ shaˍ teˇ shaˍ hehnˇ la chehˇ peuˬ law. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo g'a tawˍ daꞈ g'a hkanˍ g'aˇ htawˇ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ lehˬ hkanˍ maˇ lawˬ lawˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Kuˇ naˬ jaˇ ve yoˬ. Hkui caˆ naˬ ve, hkui taw k'aw naˬ ve, hkui taw pehˇ naˬ ve, hkui tcuhˉ kuˬ naˬ ve htaꞈ taˍ leh, bvuhˬ caˆ naˬ ve teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ laˇ sheˍ, nawˬ ga laˇ sheˍ. Tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ ve kaˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi htaꞈ hk'a dehꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chehˇ g'a cawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ la tuˬ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˇ chiˇ a ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aw chiˇ mvuh chehˇ ve cawˬ ve hk'e le, nyi ma shu awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ pawˍ leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve nyi ma maˇ ha lehˬ piˇ lawˬ ve yehˬ k'a teˇ yehˬ ca cawˬ law k'o kaꞈ, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn cawˬ law k'o kaꞈ, chi ve awˬ lawn awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ hteˇ lehˬ chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Teˇ yehˬ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, yawˇ teˇ yehˬ le le ve kanˉ te kuiˬ leh, teˇ yehˬ le le ve loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ ve pa taw, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ G'uiˬsha shaˉ laˇ ve, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ te laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'aw chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ shiˍ gaˬ, maˇ shiˍ gaˬ ve pa taw maˇ te biˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yaꞈ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ taˍ ve, te yaꞈ taˍ ve, dawˇ yaꞈ taˍ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ ha lehˬ piˇ lawˬ ve, nyi ma maˇ cawˇ piˇ lawˬ ve taˇ heꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ geh lawˬ hpehˇ ve hk'a shuˍ, lawˬ hkawˇ ve hk'e chaw yaˇ awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ lawˬ hpehˇ ve geh teˇ geh, awˬ g'uˇ suhˍ hpehˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ suhˉ htaꞈ teˇ pawˆ G'uiˬsha k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ leh, laˬ tuˬ ve Hkriꞈ paw la ve awˬ nyi awˬ haˉ ha pa teˇ maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ leh k'awꞈ caˇ leh yiˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, chiˇ aꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Chi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui mvuhˇ law miˬ law awˬ lawn laiˉ law aꞈ pa taw leh, ngaˬ maˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shawˉ hpeuꞈ shawˉ haˉ le g'a dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo hk'a htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ chiˇ taˍ leh hpehꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ mvuhˇ miˬ yaˇ ve chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ chehˇ leh hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ laˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi awˬ lawn laiˉ law aꞈ te leh htawnˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ htawnˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh g'a te tuˬ cawˬ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ, ngaˬ hui htawnˍ paiˍ htawnˍ mvuh teˇ caˉ te leh g'a te tuˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hoˉ awˬ naˬ peˍ pa ve teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, sha ve awˬ nyi awˬ haˉ cawˬ ve hk'e le haˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ca hpuˇ daꞈ la puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ hk'aw lo chehˇ ve G'uiˬsha ve a pa a miˇ teˇ hpaˍ, jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ ve htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve geh teˇ geh, Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn sha tanˇ hto piˇ ve, caꞈ piˇ taw piˇ ve, pehˬ piˇ tanˇ piˇ ga piˇ ve teˇ hpaˍ te k'ai tuˬ cawˬ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ pawˇ daꞈ leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htawˇ chi ve htaꞈ a loˍ cawˇ ve k'o, yehˬ miˉ hpaw laˇ leh, meuˇ ceˇ tuˬ htawnˍ leh maˇ miˬ htawnˍ hk'a ti chi ti lo chehˇ taˍ ve htawnˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'a loꞈ e ve awˬ nyi cawˬ ve hk'e le, nyi ma hk'a dehꞈ k'awꞈ gu leh tawˆ la ve awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh k'awꞈ caˇ leh awˬ suhˉ teˇ pawˆ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve awˬ lawn laiˉ law aꞈ te leh, ngaˬ hui meuˇ ceˇ tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve shiˉ yoˬ lonˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chaw maˇ jaˇ, chaw naˬ g'aˇ hteꞈ g'a hkanˍ gu chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ kaꞈ cawˬ ve, yaˇ nehˬ kaꞈ chaw mawˇ kaꞈ g'aˇ leh, ngaˬ hui aˬ htuˉ kuˆ seˇ hkanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw naˇ laiˉ g'aˇ lehˬ, kaˆ jaˇ ve aꞈ pa taw leh tiˉ naˬ ve yoˬ. To k'oˆ e hpehꞈ ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. Chi aꞈ pa taw leh, awˬ lawn chi laiˉ law lehˬ, ngaˬ hui ca dawˇ nyi k'o, hkiˉ tuˬ kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve htawˇ, Ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve G'uiˬsha lehˬ, awˬ ceuˬ oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ tawˍ daꞈ g'aˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ geh teˇ geh nawˬ piˇ laˇ ve oˉ k'oˍ htaꞈ taˍ leh, hkui nawˬ meuˇ hk'a gaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ leh, na chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na piˇ sheˍ awˬ bon lawˬ chehˇ a ve yoˬ. A pehˉ G'uiˬsha hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ceh chi shiˉ g'a k'awꞈ hpuˇ maw daꞈ ve hk'aˬ te chi pawˆ lo laˬ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ chi te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ gaˬ la chehˇ peuˬ. Shawˉ pawˍ htaꞈ taˍ leh g'a bon G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon g'a jehˬ daꞈ tuˬ ve cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ sha g'uˇ hk'e bon kanˉ shiˉ kanˉ te taˉ peuˬ k'o g'a k'awꞈ tawˆ la tuˬ cawˬ taˍ ve tehꞈ kaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yawˇ hui g'a laˬ tuˬ ve yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ, mawˬ tawˍ sehˍ kehˬ g'a ciˇ laˬ tuˬ ve, mawˬ tawˍ kaˇ g'a g'aꞈ laˬ tuˬ ve, g'a ciˇ laˬ tuˬ ve teˇ ceuˬ le htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve pa taw, shawˉ pawˍ hpaw daꞈ ve jehˬ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw hk'a leh loꞈ-e g'a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi bon kanˉ shiˉ kanˉ chi te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ la leh g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ tehꞈ, ngaˬ hui awˬ pon loˍ ve awˬ pon ceh tiˉ lawˬ ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ na leh hkanˍ yuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ caˉ leh haꞈ yuˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ ceh tiˉ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo chi teˇ shiˉ G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve chaw mawˇ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon naˍ baꞈ 279 maˬ. K'a muiˬ le naˍ baꞈ 279 maˬ. Yeˍsuˆ tiˉ laꞈ ka g'a taˆ laˇ. Yawˇ ve awˬ pfuhˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ g'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, co shaˍ lonˉ geh teˇ geh maˍ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaˇ bon hkawˇ htaꞈ na leh teˇ geh tuˬ k'a veuˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ awˬ ve naˬ, i awˬ ve naˬ maˇ shiˍ, buffet le, kaˇ laˇ hkawˇ buffet caˇ ve htaꞈ te jaw ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ dehˬ lo haˉ lo kaꞈ buffet g'a caˇ ve yoˬ. K'o ngaˬ hui saiˍ laiˉ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ buffet k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui hpu piˇ awˬ k'o, htawnˍ ma caˇ gaˇ le, oˇ tehꞈ laˇ ve le, hk'a biˇ tehꞈ laˇ ve hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ caˇ gaˇ le leuˆ caˆ, hk'aˬ ma caˇ gaˇ le hk'a bvuhˆ caˆ le, nawˬ nyi hk'aˇ hk'a suh caˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi awˬ saiˍ hk'aw hk'a biˇ cawˬ ve buffet caˇ ve chaw teˇ hpaˍ Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o chaw hkawˇ shiˍ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o chaw hkawˇ maˇ shiˍ. Caˇ hk'e maˇ caˇ hk'e ve leh chaw ngaw te maˇ te ve shiˍ gaˇ k'o, buffet shiˍ caˍ piˇ-a k'oˆ ve. Chaw ngaw maˇ te ve chaw k'o awˬ hk'a leh hpu piˇ-a ve k'oˆ leh maˇ caˇ peuˬ peuˬ hk'a biˇ g'awˬ keu hpoˆ leh baˬ ve shu deˇ ve le. Caˇ hk'e jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o lehˬ, yawˇ nyi hk'aˇ hk'a shehˍ g'a caˇ g'a dawˬ ve. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma sha jaˇ le, buffet g'a caˇ k'o ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ-a k'o, buffet caˇ ve hk'e le, hk'a caˇ gaˇ ve, hk'a caˇ g'a ve, hk'a hpehꞈ gaˇ ve hk'a peu-eˬ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ chehˇ-oˬ law le. Dawˇ haˍ lawˬ lawꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ-a k'o hk'a peu-eˬ te hpehꞈ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ loˍ ve yoˬ. Yonˍ-a k'o htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve kaꞈ pa tuˬ maˇ loˍ. Bon kanˉ kaꞈ te tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ te gaˇ ve te, caˇ gaˇ ve caˇ. Nawˬ venˇbaˆ te kaꞈ nawˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw g'a ponˬ ve. Nawˬ maˇ naˬ-oˬ ve nawˬ chehˇ sha la ve, nawˬ paw sha la tuˬ ve, nawˬ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ uiˍ la tuˬ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'o, shu shu hk'awꞈ nawˉ maˇ g'a chehˇ, shu g'uˇ suhˍ teˇ g'a chehˇ ve k'oˆ leh awˬ hk'a leh, bon maˍ k'o, teˍ naˇ maˍ k'o, chi hk'e saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ve hk'awꞈ nawˉ k'o, awˬ moˍ awˬ cuˇ yuˇ yuˇ te g'aꞈ yuˬ leh, a menˬ a menˬ k'oˆ leh awˬ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo gaˬ la ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ meh awˬ tehˬ awˬ na ve laˇ k'oˆ ve na nyi tuˬ cawˬ ve le. Chi teˇ hpaˍ chi awˬ tehˬ awˬ na ve laˇ. Jaˍmanˍ bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ Dietrich Bonhoeffer yawˇ k'oˆ aˉ ve tiˉ k'o, cheap grace k'oˆ ve le, cheap grace k'oˆ ve, ဈေးပေါသော ကျေးဇူးတော်, cheap Christian naˉ ne, awˬ hpfuhˇ pawˇ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ, tcuhˉ kuiˬ maˇ naˉ ve Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve. Chi hk'e le ve Liꞈ hpu hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ a ve, teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ caweh ve htaꞈ k'oˆ piˇ a k'o, ha lehˬ jaˇ leh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve aˬ meˍ te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ-oˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Dietrich Bonhoeffer yawˇ k'oˆ ve chi, costly grace tehꞈ k'oˆ ve, ဈေးကြီးသော ကျေးဇူးတော် haꞈ cuˇ leh hk'e leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, yaꞈ sheh Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 93 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve hk'e le, a shu yawˇ ve a loˍ maˇ g'a te, g'a baˬ ve, hk'aˬ maˇ te gaˇ kaꞈ maˇ g'a te, a shu yawˇ ve laꞈ ka kaꞈ g'a taˆ ve, teˇ nyi le le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'a k'ai ve, yonˍ a leh peuˬ ve maˇ heˆ. Yonˍ a leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ chaw g'a gu ve, g'a daꞈ la piˇ lawˬ ve, g'a kehˬ la piˇ lawˬ ve, chi ve teˇ hpaˍ g'a te ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, g'a baˬ tuˬ ve naˉ, a shu yawˇ ve a loˍ baˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a baˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve kaꞈ g'a baˬ ve yoˬ k'oˆ ve, chi hk'e maˇ te g'a k'o, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ ve hk'awꞈ nawˉ lo g'aꞈ k'ai ve chaw hpehꞈ maˇ g'a tehꞈ, Bonhoeffer yawˇ k'oˆ ve. Yawˇ awˬ co-e kaꞈ yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw leh, miˬguiˬ hk'oˆ maꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Hiˉtaˍlaˍ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve teˇ yanˇ, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve awˬ yanˇ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ pon chaw tawˇ yaw maˇ haˆ ve awˬ yanˇ, a shu kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo comfort k'oˆ ve, comfortable k'oˆ ve, teˇ tawˆ teˇ taˍ zeˬ nehˆ maˇ shoꞈ shaꞈ ve awˬ hk'aw lo, oˇ ve kaꞈ maˇ shoꞈ shaꞈ, chehˇ kaꞈ maˇ shoꞈ shaꞈ htaꞈ iˉ gawˬ lehˬ g'a chehˇ ve, ngaˬ hui mvuhˇ ceˇ tuˬ hk'e le ve naˉ. Oˇ hk'e le ve g'aˇ hteꞈ leuˆ yuˬ leh g'aˇ hteꞈ te la ve teˇ yanˇ htaˇ, Bonhoeffer chi maˇ heˆ. Hiˉtaˍlaˍ te maˇ cawˇ k'o k'oˆ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu a maˇ hawˍ ve a k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve a g'aˇ hteꞈ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ maˍ leh, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hpfuhˇ g'a hk'aˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ a g'a na yuˬ leh g'a te ve awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve, အပေးစားရမယ်, အနစ်နာခံရမယ်, အစေခံရမယ်. Chi ve teˇ hpaˍ awˬ leh meuˇ k'o အသေခံရမယ်, chi ve hk'a gaˬ maˇ te k'o maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hk'aˇ suh laꞈ k'oˆ laˇ k'o, buffet caˇ laꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ ceˇ. Ngaˬ hk'aˇ suh laꞈ, ca hkanˍ suh laꞈ k'oˆ ve, အသေခံရမယ် k'oˆ ve, Bonhoeffer k'o yawˇ ve tawˇ hkawˇ lo chi teˇ maˬ yoˬ hehnˇ jaˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh kuˬ laˇ ve g'a hkanˍ k'o taˇ ha lehˬ k'oˆ ve, buffet caˇ laꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ a, hpehꞈ sha tcuh laˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. Nawˬ aꞈ suh tcuh laˇ tuˬ ve, nawˬ g'a hkanˍ suh tuˬ yoˬ k'oˆ ve, chi hk'e le te leh awˬ hpfuhˇ piˇ haˉ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ pa lonˉ teˇ hpaˍ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve leh Hkriꞈ yaˇ chaw yeˬ chehˇ taˍ ve, awˬ hpfuhˇ pawˇ ve hk'aˇ suh tiˉ k'ai k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ a laˇ ve hk'aˇ suh k'ai k'o, Hkriꞈ yaˇ chi kaꞈ awˬ meuˇ meuˇ mehˍ tuˬ ve, awˬ meuˇ meuˇ mehˇ tuˬ ve, awˬ meuˇ meuˇ miˬguiˬ hehˆ dawˬ peuˬ k'ai tuˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ a laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai g'a tuˬ awˬ pon ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ peuˬ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. A shu kaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. A shu kaꞈ te chehˇ ve yoˬ, shiˍ a ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'aw k'aꞈ ve Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hk'aˇ suh k'ai ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o kaꞈ g'a mawˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ leh awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ leh ceˇ cawˬ ve awˬ pa k'u lonˉ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve k'oˆ ve chi a tehˉ k'o hpehˇ nehˆ htoˆ htaˇ ve nawˬ le. Hkriꞈ yaˇ te a ve k'oˆ ve chi yawˇ hui ve awˬ co-e htaˇ nawˬ ve a shaꞈ lehˬ aˉ hpaꞈ hteˇ a ve hk'e yoˬ. Hk'aˬ teˇ hkui g'a suh tuˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve maˇ shiˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Chi hk'e taw taw ve kuˬ laˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui k'ai chehˇ ve, a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh-o ve, chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. A shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve a k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ naˉ, mawˇ jeˬ cuˇ yiˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve a ca k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ ve, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ chi a Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ heuˆ gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve, te gaˇ ve, loˍ ve htaꞈ ceh tiˉ lehˬ g'aꞈ ca chehˇ sheˍ leh naˍ, mehˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve k'oˆ pa taw, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo k'ai chehˇ leh naˍ, ngaˬ hui k'ai chehˇ ve chi cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ k'oˆ ve chi kaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ sheh k'ai laˇ ve, nehˬ sheh k'ai laˇ ve, awˬ hpawˇ chaw sheh k'ai laˇ ve, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ sheh k'ai laˇ ve chi cawˇ a ve laˇ. Cawˇ a k'o hk'a dehꞈ g'aꞈ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ hk'a dehꞈ te, daꞈ jaˇ ve bon yaˇ shinˉ yaˇ te, maˇ cawˇ k'o, awˬ shaˍ laꞈ teˇ cawˬ shaˍ laꞈ a htoꞈ ma hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ piˇ, a toˇ yeˇ mvuhˇ a htoꞈ ma hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ hk'e ceh ceh kanˇ paˆ uiˍ leh hk'aˬ hk'e ceh ceh a tuˬ te puiˉ kaꞈ yaꞈ piˇ. Liꞈ hpu hk'aˇ maˇ hawˍ leh maˇ cawˇ laˇ k'o, taˇ g'aꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ paˍ yoˬ, sheh k'ai paˍ maˇ heˆ. Yaꞈ taw ngaˬ hui g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ ve yonˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi taˍ tuˬ loˍ ve. K'aˇ mvuh liꞈ nyiˇ hinˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve hk'e, a shu Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yonˍ ve yeˬ jaˇ ve htawnˍ aˬ miˍ aˉ htaw g'a hpuˇ kaꞈ, yonˍ hk'aˇ yeˬ ve tehꞈ k'oˆ a ve pa taw, a htoꞈ ma ve htaꞈ yonˍ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hk'aˇ suh a shu yawˇ awˬ to pon maˇ ca leh a shaꞈ tanˇ leh g'aꞈ k'ai ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui koˉ bon aˉ goˍ koˍ maˍ paiˍ leh teh taˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve k'oˆ chi ngaˬ hui ve maˇ heˆ-oˬ mehˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ hk'aw lo k'ai tuˬ ve loˍ ve law k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ htaˇ, co ha kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ leh Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ uiˍ la leh, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve hk'e le kaꞈ oˇ awˬ dawˇ law kuiˬ lo gaˬ g'a ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ lo g'aꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ dawˇ nawˇ taˍ leh, awˬ hoˉ awˬ shaˍ laꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ leh hk'aˬ hk'e te sheh k'ai laˇ k'o, ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve awˬ lawn awˉ lawˉ peu teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a hk'e le piˇ laˇ ve awˬ bon chi awˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ, ka naˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, awˬ lawn k'o, nawˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw nawˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui te ve pa taw g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma maˇ g'a uiˍ tuˬ kanˉ te ve htaꞈ pa taw g'a ve maˇ heˆ. Yoˬ, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yoˬ. G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi g'a tuˬ ngaˬ hui te maˇ g'a. G'uiˬsha piˇ laˇ ve aꞈ ceh g'a ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ htaˇ, awˬ bon oˇ ve aꞈ cuˇ htaˇ ngaˬ hui bon yaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn ponˬ laˬ ve, g'uˇ suhˍ teˇ nyi shiˉ htaˇ ngaˬ k'oˆ a le, bon yaˇ k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon chi cheap grace hpehꞈ ve laˇ, awˬ hpfuhˇ paw jaˇ ve laˇ, yawˇ a yonˍ a k'o ponˬ ve laˇ, venˇbaˆ kaꞈ ponˬ ve, venˇbaˆ te kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ-oˬ ve le, daꞈ ve kanˉ maˇ te kaꞈ hpehꞈ-oˬ ve le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na kaꞈ hpehꞈ-oˬ ve laˇ le, chehˇ sha paw sha leh uiˍ la mvuh la ve chi ve laˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon maˇ heˆ le. Ka naˉ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ nyi 10 awˬ hk'aw caˇ leh k'oˆ taˍ ve, awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ te taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha gu taˍ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chi ve chi a, zeˇ ciˇ dawˇ, ciˇ zuˇ dawˬ le. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve chi ve aˬ htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve le. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ daꞈ ve kanˉ a shu te g'a le? Daꞈ ve kanˉ te maˇ g'a. Te g'a tuˬ a shu te laˇ g'a le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh te laˇ g'a ve. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma loˍ le? Daꞈ ve kanˉ te g'a tuˬ, a shaꞈ teꞈ ve g'a pa ve k'oˆ ve, teˇ taꞈ g'oˍ pyawˇ leh piˇ yaˇ mehˍ transform g'a pa baˬ e tuˬ ve nawˬ, nawˬ awˬ bon chi ve htaꞈ g'a k'o, nawˬ chi maˇ pa pa e te leh awˬ hk'aˇ piˍ te leh miˬguiˬ yaˇ hk'a shuˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai maˇ g'a ve, g'a pa k'ai tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ nyi htaˇ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo, neˇ suhˍ hkeh geh jaw ve Maˍriˆ Maˍgaˍdaˆ ceˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve teˇ shawˉ awˉ lawˉ peu gaˬ ve kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve, neˇ geh ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve htaꞈ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ jaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon k'o a shu yawˇ ve a shaꞈ awˬ pon kaꞈ maˇ k'oˆ leh, laꞈ ka hawˉ hk'a gaˬ gaˬ e ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ, yonˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ pa laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve kaꞈ maˇ la leh, yonˍ ve kaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ la leh, te piˇ gaˇ jaˇ ve nyi ma kaꞈ biˇ la ve k'oˆ ve chi, Maˍriˆ Maˍgaˍdaˍlaˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ ka naˉ 1 leh 10 awˬ hk'aw lo, Yeˍriˆhkoˇ venˇ hk'aw lo ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ awˬ hoˉ Saˍkehˇ geh lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ, shu aꞈ teˇ pun heˍ caˇ k'o awˇ pun hk'awꞈ piˇ tuˬ ve, mawˇ jeˬ teˇ hkuˉ kaꞈ yuˬ tawˆ leh haˍ g'awˇ yawˇ htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ ve k'oˆ leh laꞈ haˉ kaꞈ k'oˆ tawˆ la ve, tuˍ jaˇ ve, neˇ jaˇ ve, shu hk'oˆ oˉ k'oˍ nyiˉ caˇ baˇ caˇ tawˆ caˇ ve k'oˆ lo naˉ, heˍ caˇ ve, chaw chi hk'e ve teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh mawˇ jeˬ aꞈ sheˉ lai ve nyi ma kaꞈ maˇ cawˬ e leh, nyi ma pa e ve k'oˆ ve chi, yawˇ ve pa e ve k'oˆ ve oˇ ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve pa e ve k'oˆ ve chi, nyi ma pa laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ pa ve yoˬ. Nyi ma maˇ pa k'o, hpu guˉ pi chaw maˇ yehˬ g'a le. Nyi ma pa laˇ k'o, miˉ hkaꞈ teˇ taˍ kaꞈ hpaw e ve hpu guˉ pi ceh maˇ heˆ le. Chi pa taw nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ ve chi venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh pa tuˬ loˍ ve awˬ lawn Saˍkehˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve hk'e le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 9 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve aꞈ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ tanˇ ve hk'a gaˬ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ pa k'ai taˍ ve k'oˆ ve chaw, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peuˬ g'a pa k'ai ve yoˬ. Ca Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ laˇ ve chi ve chi awˬ, awˬ meuˇ awˬ meuˇ te leh teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a pa k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Pa k'ai ve oˇ ve chaw ngaˬ hui maˇ te g'a kaꞈ, a shu te laˇ ve le. Ngaˬ hui teˇ shiˉ le le g'aw chehˇ ve, ngaˬ hui ve mawˇ htoꞈ ve Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 13 le. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh g'aw nyi, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ teˇ geh g'aw teˇ nyi shehˆ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo k'o, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui g'aw chehˇ ve, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve le, yonˍ ve, yonˍ ve awˬ hk'aw lo leuˉ leh G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ la ve k'o, nyi ma kaꞈ teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve, uiˍ la ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e ceh ceh hpehꞈ la leh k'o, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ biˇ la tuˬ, daꞈ la tuˬ, G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve, peˍ laˇ chehˇ ve, pa laˇ chehˇ ve, chi pa taw teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi g'a daꞈ la ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw, aˬ suhˉ teˇ shiˉ aꞈ kehˉ chi teˇ shiˉ G'uiˬsha hkawˇ a leuˉ leh g'a shiˍ la ve, aˬ suhˉ teˇ shiˉ aꞈ kehˉ chi teˇ shiˉ nyi ma g'a hpu g'a kehˬ la ve, oˉ k'oˍ ceh hpu leh maˇ hpehꞈ, paˇ tcuhˆ ceh hpu leh maˇ hpehꞈ, nyi ma g'a hpu g'a kehˬ tuˬ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw nyi ma uiˍ ve mvuh ve kaꞈ, ciˍ ceh tiˉ hk'ehꞈ leh maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui ve maˍ naˆ kaꞈ g'a hteh tuˬ ve, nyi ma uiˍ ve kaꞈ g'a hk'ehꞈ tuˬ ve, peˍ ve pa ve k'oˆ chaw aˬ htoꞈ ma ca shuˍ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca shuˍ daꞈ e ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve, chi hk'e te a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ chaw, nehˬ maˇ Hkriꞈ yaˇ chaw chaw chehˇ a teˇ k'o, yawˬ ehˉ chaw chaweh leh awˬ mvuh zuhˬ ve maˇ zuhˬ ve a k'oˆ daꞈ ve ceh, yawˬ mvuh naˇ ve maˇ naˇ ve tuˬ maˇ tuˬ ve a. Yaꞈ hk'aˇ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw aˉ cheꞈ geh gaˬ e k'o, G'uiˬsha maˇ yonˍ ve chaw geh gaˬ k'o, htuˇ htuˇ chaˇ chaˇ peu daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ chi awˬ g'a hpehꞈ piˇ tuˬ ve, buˬ hpe caˇ k'o, vehˬ caˇ daꞈ ve lawˇ hpaꞈ uiˍ ve hk'aw teˇ g'aˇ tiˉ caˇ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw gaˬ k'o, shu caˇ piˇ sheˍ, shu caˇ piˇ sheˍ, shu teˇ peuˬ shu caˇ peuˬ sheˍ htehˇ awˬ meuˇ a yehˇ hk'awꞈ nehˇ caˇ k'o, shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ ve a shu yawˇ awˬ to pon maˇ ca ve nyi ma k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ peu daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cawˬ la ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ lawˇ hpaꞈ uiˍ jaˇ ve yuˬ keu yuˬ keu ve teˇ te k'o, shu kaꞈ maˇ htaˇ miˬguiˬ vehˬ naˉ jaˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ htawehˬ kaꞈ yawˇ paˉ maˇ loꞈ g'a ve teˇ mehˆ awˬ baˬ k'awꞈ tawˆ la g'a ve chaw teˇ hpaˍ, teˇ loꞈ ehˍ tiˉ g'a tuˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ leh meuˇ k'o, teˇ loꞈ ehˍ a g'a naˍ sheˍ nyiˇ peˍ paˆ lehˬ ceh g'awˇ ku ceh g'a naˍ chaw k'oˆ g'a ve kaꞈ maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ hui k'oˆ gaˇ ve lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon k'oˆ ve chaw, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ te laˇ chehˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ chehˇ ve pa taw, Peˍ laˇ pa laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ leh, nyi ma kaꞈ paˆ, dawˇ hk'aˇ kaꞈ paˆ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ paˆ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o le, hpuˉ kehˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shu awˬ pon, henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ cawˬ ve shu awˬ pon, g'aˇ va hpehꞈ ve chaw hpehꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ chaw daꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ chaw haiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ nyi ma leˬ ve yoˬ. Maˇ leˬ ve k'o, chaw nawˬ k'oˆ tuˬ maˇ lawˬ. Nawˬ paˇ keu chehˇ ve chaw k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ paˇ keu chehˇ ve chaw nawˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ le. Oˇ ve lehˬ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui a nyi leh, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve a shiˍ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ tanˬ leh, nyi ma taˍ hk'aˇ taˍ leh hk'a peu-eˬ g'a peˬ g'a pa tuˬ, chi hk'e htaˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve Yeˍsuˆ G'uiˬsha piˇ laˇ ve, a hk'e le piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, nyi ma teˇ maˬ hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'oˆ ve chi, g'a ve a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ. ဈေးကြီးတဲ့ အဖိုးထိုက်တန်သော ခရစ်ယာန်သက်တာဆိုတာ ရယူခြင်းမဟုတ်ဘူး၊ ပေးစားခြင်းဖြစ်တယ် k'oˆ ve le. G'a piˇ ve, piˇ ve htaꞈ g'a ha lehˬ ve, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 35 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve le, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ taˉ laˇ ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ maˍ ve, Ngaˬ te maˍ laˇ ve a nyi, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ ve shu aꞈ ga piˇ ve te piˇ ve hk'e le, nawˬ hui kaꞈ oˇ hk'e te awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ maˍ taˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ve maˇ ve leh naˍ, piˇ ve maˇ ve leh naˍ, chi ve htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw awˬ hk'aw leh maˇ maˇ cawˬ gaˇ ve le, maˇ maˇ g'a gaˇ ve chaw awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ maˇ maˇ ca ve, maˇ maˇ haꞈ shaˉ ve, maˇ maˇ cawˬ la ve, cawˬ maˇ la k'o, ngaˬ cawˬ ngaˬ nyi hk'aˇ suh k'oˆ leh nyi ma uiˍ ve chi awˬ mawˇ jeˬ awˬ hk'oˆ cawˬ ve yoˬ. Oˇ miˬguiˬ maˇ jaˇ, oˇ kaˇ kaꞈ maˇ jaˇ, te teh ve yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ jaˇ, hpu kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Mehˆ teˇ meˍ yoˬ le, suh laˇ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a oˇ ve teˇ hpaˍ, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ leh mawˬ chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve k'oˆ leh jeˬ kaꞈ maˇ chaˇ mehˍ, jeˬ kaꞈ maˇ g'a cawˬ mehˍ. Shu awˬ hk'oˆ kaꞈ oˉ k'oˍ teˇ shiˍ k'awꞈ mvuh tuˬ yoˬ mehˍ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ geh cawˬ la tuˬ ve yoˬ. Nawˬ jeˬ chaˇ ve cawˬ k'oˆ kaꞈ, nawˬ jeˬ aˬ poˍ laˇ k'oˆ leh beˬ chehˇ ve kaꞈ, teˇ moˍ kaˇ paˆ chi teˇ hkui le online hk'oˆ le, awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ g'aꞈ ca k'o, hpaꞈ leuˆ laˇ hpaꞈ liˇ laˇ. Iˉ kaˆ hk'oˆ tsuhˇ ve beˬ daꞈ hk'a shuˍ awˬ geu maˇ cawˬ. Iˉ kaˆ mvuh k'o mvuh ve nehˬ k'o nehˬ ve awˬ geu maˇ cawˬ caweh ve, htaiˇ miˬ paˉ lo kaꞈ hk'a biˇ hpehꞈ chehˇ ve, online hk'oˆ heˍ ve le. Ngaˬ hui awˬ moˍ hk'aw lo laˇ k'oˆ ve, nawˬ kanˉ piˇ laˇ tuˬ ve, htaiˇ miˬ paˉ lo te naˇ teˇ pawˆ te teˇ meunˍ aꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve le. A co sheh kaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve, phone kaꞈ teˇ shiˍ veuꞈ laˇ tuˬ ve, jeˬ chaˇ ve cawˬ laˇ, shaiˍ laˇ tuˬ ve, hk'a biˇ g'aꞈ k'ai chehˇ ve, g'a kaˇ-oˬ. Maˇ miˬ paˉ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ, nehˬ maˇ ciˇ tuˬ nehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve, ha k'aꞈ ha k'aˉ jaˇ ve yoˬ le. Haˍ ve aꞈ pa taw, jeˬ chaˇ ve aꞈ pa taw, g'aˇ peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ca htaˇ awˬ leh meuˇ caˬ g'awˇ aꞈ chi g'awˇ aꞈ ca g'aˇ va-e ve, chi g'awˇ kaꞈ aˬ miˍ toꞈ baˬ k'o yawˇ kaꞈ peu-eˬ tuˬ ve, yawˇ kaꞈ sho-e tuˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o chi hk'e hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ve Grab, yaꞈ nyi ve Gojek, yaꞈ nyi ve hpehꞈ heuˆ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ ve chaw, maˇ miˬguiˬ heuˆ jaˇ ve chaw caˉ hpyaˆ yoˬ le. Taˍ sehˍ naˍ sehˉ hkoˍ kaꞈ caˉ hpyaˆ te-a ve yoˬ. Teˇ hkui kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ la chehˇ ve kaꞈ chi ve yoˬ, chi ve kaꞈ heˍ chehˇ ve, nawˬ aꞈ yonˍ g'a lawꞈ lawꞈ yawˇ te ve, nawˬ yawˇ aꞈ yonˍ g'a lawꞈ lawꞈ nawˬ aꞈ yawˇ ga laˇ tuˬ ve, nawˬ mehˆ hk'oˆ hk'a mawˬ mawehˬ nawˬ aꞈ hk'a lehꞈ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ bon, oˇ ve htaꞈ g'a leh yonˍ law dawˇ k'o, nawˬ maˇ chaweh heh chaweh vaˇ keu-a teˇ pawˆ a k'o, pa lonˉ te leh mehˉ tuˬ yoˬ. Ngaˬ kaꞈ mehˉ-oˬ ve le, ngaˬ kawꞈ a shehˉ mehˉ-oˬ ve, k'oˍ ve k'o suhˍ htaˇ, pa lonˉ le mehˉ ve hk'a peu-eˬ mehˉ peu-eˬ ve, caˉ hpyaˆ yoˬ le. Bon hpawˇ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui g'a tuˬ ve aꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi leh awˬ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ vaˇ keu piˇ k'o leh pa lonˉ k'ai tuˬ mehˉ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ ma baˬ keu-a kaꞈ maˇ mehˉ ve awˬ ti cawˬ ve, oˇ hk'e k'o ngaˬ hui maˇ haꞈ shaˉ leh oˇ hk'e k'o ngaˬ hui maˇ te k'oˆ lehˬ, shu heˍ caˇ k'ai leh teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ g'a ve hpehꞈ tuˬ ve. Yaꞈ nyi awˬ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te le. Teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ peu laˇ ve, ca piˇ maˇ taˍ. Ngaˬ hui hk'e k'o teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ, shehˆ g'aˇ ve kaꞈ shu htaꞈ ca piˇ maˇ taˍ. Awˬ g'aˇ ngaˇ g'aˇ ve kaꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw shu htaꞈ ca piˇ maˇ taˍ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo piˇ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 98, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 80 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yaˇ ve Yaˇ hpu, heh hpuiˇ awˬ k'oˍ cawˬ ve, ngaˆ teˇ hpaˍ zuhꞈ kuiˬ cawˬ ve, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu oˉ k'oˍ taˍ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve hk'e le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 18 leh 22 awˬ hk'aw lo, ngaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hk'aˇ suh laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hawˉ lawꞈ k'oˍ aꞈ kaꞈ geuꞈ aꞈ kaꞈ kanˉ aꞈ kaꞈ teh baˬ awˬ pa aꞈ kaꞈ teh-a ve le. Zeˍbeˍdehˇ ve yaˇ paˍ Yaˍkoˆ Yoˇhanˬ hk'e k'o awˬ pa kaꞈ shu geh teh-a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw g'a ve hpawˇ te ve maˇ heˆ leh, piˇ ve hpawˇ maˇ awˬ ve k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ leh awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui missionary saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ nyi nyi sheˍ. G'a ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve laˇ, piˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve laˇ, saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈtanˍ ceh nyi le, maˇ miˬ gaˬ k'oˆ k'o, saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈtanˍ aˬ htoꞈ ma cawˬ aˉ mawˬ le. Tuˍ hpfuh nehˆ maˇ cawˬ le. Yawˇ ve yawˇ chehˇ jaw aˉ ve yehˬ naˉ awˬ bon yaˇ shiˉ yaˇ maˇ miˬ guiˬ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hpu pawˇ keu leh g'a k'awꞈ vuiˬ yuˬ a ve, shu ve hk'aw gaˬ ve yawˇ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ aˉ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ maˇ tehꞈ a. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te taˍ ve saˍ laꞈ lonˉ Pawˇluꞈ teˇ ca naˉ, Laˇ huˍ yaˇ Aˬ hkaˍ yaˇ geh te taˍ ve, chi hui hui uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ te taˍ ve, mawˇ la leh suh htaˇ aˬ htoꞈ ma cawˬ le, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma cawˬ taˉ leh yawˇ hui te taˉ ve kanˉ, bon kanˉ shiˉ kanˉ, shu ve co ha g'a tuˬ te ve kanˉ, shu aꞈ ga piˇ ve kanˉ, shu aꞈ cuˇ yiˍ henˇ tcuh ve kanˉ, shu aꞈ Liꞈ hpu maˍ piˇ ve kanˉ, maˇ mvuhˇmiˬ k'o Liꞈ hpu yuˬ tawˆ aˉ taˉ laˇ ve teˇ hpaˍ taˍ leh awˬ bon hk'a biˇ cawˬ aˉ taˉ ve, teꞈ chiˉ maˇ teh aˉ ve chaw chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai ve. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ maˇ teh aˉ leh hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai tuˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ 21, yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ paw la htaˇ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Ngaˬ suh htaˇ htawˇ teꞈ chiˉ cawˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ k'o nyi paw la ve yoˬ naˉ, suh k'oˆ kaꞈ laꞈ feu laꞈ jaˬ k'ai tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ chiˇ beuꞈ yawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ. Yawˇ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ-oˆ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve Yawˇbaˆ ve paw sha ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'awꞈ mehˉ k'ai ve htaˇ G'uiˬsha yuˬ k'ai ve k'oˆ ve, teh haˉ ve hk'e k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ, yawˇ suh leh mawˇ teˇ hpaˍ teh haˉ ve hk'e k'o, awˬ bon teꞈ chiˉ kaꞈ cawˬ taˉ tuˬ ve mehˆ k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ, ngaˬ hui maˇ yehˇ k'o teh baˬ leh awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkeuꞈ hkeuꞈ naˇ naˇ te leh ca taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ maˇ caˇ taˍ maˇ yehˇ taˍ leh haꞈ shaˉ k'o, ngaˬ pfuhˍ cawˇ a pi cawˇ ve suhˆ cehˬ hawˇ, ngaˬ pfuhˍ cawˇ a pi cawˇ ve awˬ te caˇ yehˬ hk'aw shu duˇ k'ai ve hk'e le yoˬ. Ngaˬ hui a maˇ piˇ aˉ laˇ le. Faˆ pehˉ k'oˍ ve ngaˬ hui a pfuhˍ cawˇ a pi cawˇ cawˬ ve law k'o maˇ htaˇ k'oˆ le hpu tehˇ kaˇ, ngaˬ hui maˇ g'a haˉ. Yaꞈ hk'aˇ jaˆ nyi a ve chaw g'a k'ai ve, duˇ tuˬ aˉ k'o, shu g'a k'ai tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui ca g'a ve teˇ hpaˍ kaꞈ, hkeuꞈ hkeuꞈ naˇ naˇ ca g'a ve teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui maˇ yehˇ aˉ k'o, hk'awꞈ nawˉ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ yehˇ tuˬ yoˬ. Shu awˬ pon nawˬ ca piˇ ve laˇ k'oˆ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te. Chi pa taw piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh ca leh g'aꞈ leh g'a ve teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ ca g'a ve k'o le, tanˇ tuˬ ve maˇ cawˬ. Maˇ k'awꞈ tanˇ k'o maˇ cawˬ. Ca g'a ve, tanˇ ve, shu aꞈ piˇ g'a ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ htaꞈ ma ve cawˬ leh aˉ cawˬ peˍ cawˬ law hpehꞈ ve le. Ca g'a puiˉ jaˇ k'oˆ ve chaw, shu aꞈ piˇ puiˉ jaˇ ve, shu aꞈ piˇ puiˉ jaˇ k'oˆ ve chaw k'awꞈ ca g'a puiˉ jaˇ ve, aˉ cawˬ peˍ cawˬ law k'oˆ ve chaw, k'ai haˉ k'o k'awꞈ k'awꞈ la ve, k'ai haˉ k'o k'awꞈ k'awꞈ la ve. Chi pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ le, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caˆ naꞈ hk'a gaˬ yuˬ k'ai ve teˇ caˆ lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui g'a tuˬ ceh tiˉ dawˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ heˆ leh piˇ tuˬ, piˇ ve tanˇ ve hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve chiˇ aꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 38 awˬ hk'aw lo shu htaꞈ piˇ-oˆ. Shu k'awꞈ hk'awꞈ laˇ k'o, hiˆ keu nyiˉ keu leh kawˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo nawˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'a peu-eˬ hawˉ baˬ leh haꞈ g'a g'awˇ yaˇ piˇ-oˆ. Oˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ mawˇ jeˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, chaw te aˉ ve hk'a peu-eˬ nawˬ kaˬ lo hk'a biˇ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 ka naˉ 35 leh 40 awˬ hk'aw lo laꞈ sha paˉ lo chehˇ ve chaw teˇ moˍ, miˬguiˬ maˇ te paˍ shiˍ htaˇ kaꞈ nawˬ hui awˬ pon gu taˍ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ laˇ-oˆ ve, ngaˬ awˬ meuꞈ htaˇ awˬ caˍ laˇ ve, iˉ kaˆ shiˉ htaˇ taw laˇ ve, hkehˉ chaw hpehꞈ htaˇ nyi laˇ ve, k'a maˇ cawˬ htaˇ feuˉ laˇ ve, naˬ htaˇ nyi laˇ ve, htawnˍ hk'aw chehˇ htaˇ ca ga laˇ ve k'oˆ ve, chaw pawˆ laꞈ mehˍ pawˆ chehˇ ve aˉ cheꞈ teˇ moˍ, nawˬ chi hk'e hpehꞈ leh ngaˬ hui maˇ ga laˇ ve hk'aˬ htaˆ le k'oˆ ve, ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'aw i jaˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te piˇ ve awˬ ngaˬ maˇ te laˇ ve yoˬ-ehˍ. Te piˇ ve k'o ngaˬ te laˇ ve yoˬ-ehˍ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ taˉ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'oˆ ve chi awˬ g'a tuˬ tiˉ dawˇ nyi ve aꞈ kehˉ, yoˬ ca teˇ k'o g'a ca ve yoˬ, kanˉ k'aꞈ g'a te ve yoˬ, g'a k'aꞈ g'a g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon hk'a cawehˬ te leh ngaˬ hui g'a piˇ ve, g'a yehˇ ve, g'a tanˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ ma ca g'a taˉ-oˬ le k'oˆ ve aꞈ kehˉ, hk'aˬ ma awˬ bon te taˉ-oˬ le. Hk'aˬ ma ma nawˬ g'a taˍ-oˬ le. ဘယ်လောက်လောက် ပိုင်ဆိုင်ပြီလဲ ဆိုတာထက် ဘယ်လောက်လောက် စွန့်လွှတ်ပြီးပြီလဲ k'oˆ ve chi Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a tehˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve ha lehˬ bon hkawˇ shaˍ shaˍ naˍ kanˉ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve shaw hpoˆ taˍ ve tanˇ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh te k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hpu taˇ hpu luˬ maˇ cawˬ laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ kanˉ te maˇ g'a, nehˬ kaꞈ kanˉ te maˇ g'a, awˬ hpawˇ chaw kaꞈ te maˇ g'a, a shu kaꞈ te maˇ g'a, hpu maˇ cawˬ cawehˬ kanˉ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon hk'a biˇ naꞈ piˇ taˍ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve tanˇ ve luˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ htaꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ caˉ te ve hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ te chehˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a tuˬ ceh tiˉ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ ma piˇ tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ maw maw k'o ngaˬ hui Christmas kaꞈ gaˬ leh ve yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ te ve leh ngaˬ hui g'a te tuˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ tuˬ ve teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ chi awˬ hpfuhˇ pawˇ jaˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ a ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ k'oˆ ve chi awˬ buˬ feˇ caˇ ve hk'e le hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a tuˬ ve leh, a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve chi Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ maˇ cawˬ leh maˇ k'oˆ taˍ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui uˉ hkeuꞈ maˇ tcuhˉ leh, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hk'a leh k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, le, chiˇ aꞈ ve, chiˇ tanˇ ve leh a shaꞈ tanˇ ve hk'a gaˬ g'a k'ai tuˬ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui k'ai leh, chi teˇ shiˉ Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui a ciˉ shuˍ daꞈ la ve hk'e, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ gaˬ k'o, leuˉ leh k'awꞈ shuˍ daꞈ e piˇ. Christmas peuˬ ha laˇ k'o, leuˉ leh k'awꞈ shuˍ daꞈ leh, hk'awꞈ suhˉ gaˬ ha laˇ k'o, leuˉ leh kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ neˇ daꞈ leh shuˍ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon awˬ hk'aw leh awˬ hpfuhˇ pawˇ ve aꞈ taˇ te loˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve hk'e le na yuˬ leh te a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh ngaˬ hui myoˇ nehˬ Liꞈ hpu cawˇ yaˇ teˇ hpaˍ hkawˇ yaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ k'awꞈ mui chi, bon gaˬ hui ve G'uiˬsha hui ve kaꞈ te peuˬ. Yawˇ G'uiˬsha k'o G'uiˬsha yoˬ, hk'a peu-eˬ yawˇ hpaˇ ve hk'a peu-eˬ uˉ peunˍ chehˇ leh awˬ bon naˍ chehˇ. Ngaˬ hui htaꞈ yawˇ a shaꞈ chehˇ ve yawˇ ve yaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve Hkriꞈ chaw hkehˉ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ leh, gaˬ la ve cuˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo ngaˬ geh teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh yaꞈ nyi bon k'aw jaw sheh k'ai laˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ k'ai laˇ ve teˇ moˍ le le teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui mvuhˇ hk'aw mvuhˇ paˍ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ k'a muiˬ hkawˇ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh taˉ leh peuˬ piˇ tuˬ ve naˍ baꞈ 296 maˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 296 maˬ, Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ hk'a peu-eˬ yawˇ ve awˬ pfuhˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaˇ po hkawˇ na leh teˇ geh tuꞈ k'a tuˬ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a, ca dawˇ maˇ gaˬ leh ca te yuˬ maˇ g'a ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, gawˇ lehˬ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, chehˇ sha cawˬ sha ve leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ.